Teb chaws xeev Npoj Kiaub na, teb chaws xeev Npoj Kiaub zoo no xwb na. Kev tsheb los tim no los na. Tim no tau theem. Thiab mas, peb los tim no los na, teb chaws xeev Npoj Kiaub zoo no na. Tuaj puag xeev Npoj Kiaub na. Deb tiag, los rau nab qhuas luam Vias Cas ob hnub, hnub hmo. Nab qhuas dhau plaws Npoj Kiaub los pab mas li peb plaub caug lam xwb na. Coj txog chaw ua si na. Dhau plaws xeev Npoj Kiaub los 40 lam xwb. Tej toj roob hauv pes tim no ces khuab khuab luab thiab kub hnyiab tag na. Xyoo no tsis hais qhov twg kub hnyiab yam nkaus. Xeev Npoj Kiaub na. Peb txog ntawm lawv qhov dos dab tsi no tsis nco qab lawm, ua si lawv chaw ua si saum no. Ces lawv, qhov no ces nqis nce roob siab na, nqis phab no, ntawm tiag roob siab nqis phab no puag hauv ces ho rov qab nce sab tid ces pais, ces mam nqis tas puag tom luam Nab Thas na, deb no tom luam Nab Thas 100 tawm las na. Teb chaws xeev Npoj Kiaub no xwb lawm. Thaij no rau peb sawv daws saib xwb, ib pliag mus txog tej qhov tshiab mas ho thaij dua na.